častije ti na men požela. E tu dnes ti me viždaš taka, tatko ti svoja singu pozdravi, na žena slučile. Radom se za dvama vi sega, če vidjah te i vije ljubovta. Цял живот сам ти давал примера, щастие имайте. Найкрасива на света си е моята жена, най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвайте. Най-красива на света си е моята жена. За сърцето тя ще ми е рай, нея ще я пазя аз до край. И сълза не бих допуснал аз дори в нейните красиви очи. Бо како проблеми ви даде, вие пак заедно дръжте се. И съдбата отстъпва пред това, види ли любовта. Най-красива на света си е моята жена, най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвайте. Най-красива на света си е моята жена. Не си пръчал пъзела, цялата картина. Затягам с тебе възела, кипи адреналина. Когато те победна, виждам бъдеще и рожби. Мечтите ми възможни, таланти и заложби. Успя да ме умаеш, ти си истинска красавица. Аз съм фотоапарат, а ти светкавица. И това не е Карпаро, ами само рай без ад. Станеш ли стораро, вече няма път назад. Като те видях, съдбата се намеси. Закриваш всички други, като спуснати завеси. Целувката ти вкусна, походката изкусна. Вярвай, нищо на света не ще те пусна. Наяве и на сън, душата ви като камбана. И на тебе, и на себе си верен ще остана. Не ме е страх, че в филма въвличам те. И нека цяла съм терена чуе, че обичам те. Си е моята жена, най-щастлив е този мъж, срещнал любовта веднъж. Днес за нея пиеме, всички тук поръчвайте. Най-красива на света си е моята жена. Много си красива, палава и грива, но в лъжите хич не те бива. Иска ми се бебче, с тебе да живея, парички да пилея и да си пея. Европейка си голяма, като тебе втора няма. Ти си много яка дама, супер сладка сладурама. Европейка си голяма, като тебе втора няма. Ти си много яка дама, супер сладка сладурама. Много си красива, палава и грива, но в лъжите хич не те бива. Искам ми се вече с тебе да живея, парички да пилея и да си пея. Много си красива, палава и грива, но в лъжите хич не те бива. Искам ми се вече с тебе да живея, парички да пилея и да си пея. Настоявам да ви е готино, ключът си те от нас.
настојавам да ви е хубаво, настојавам да ви е весело. Кичеците од нас, гудаците од вас. Dönebileceğim mi? Dön dön dön. Şuna odan karavan atalım ekip. Alalım. Ha, kalkes kaldı. Sen kalkes yardım boyu tam şu. Hoş geldiniz, defalar gittiniz. Gelirseniz mübarek olsun. Seneye Bebecik olursanız güzel bir dans yetsin bana kolega. Gelinle damada güzel bir dans. Hadi bakalım. Hayatım yeni başlar, öyle güzel.
Özellikle Pink Oya gelirsin. Oyuna bas olsun. Herkes şaşırır, güzellerim ayasız, yok alın.
bir olur havasız. Şerban neredeyse bak.
Neredeyse İbrahim dede heyetleri, sen de buraya gelirsin. İbrahim dede neredeyse gelirsin buraya. Bir sonraki
Abi neredeyse başa gelsin abi. Abi neredeyse başa gelsin. Yeah.
sağlığa. Yaşa. Arka! Aman da oraya indirmeyin.
Yeah.
Jaško, gelsin buraya Jaško. Çocuklar bir güzel bütçen gelsin. Ali çocuklar bir güzel gelsin. Çok hızlı olmasın Eyüp. Çocuklar çok hızlı olmamış. Aynı bir biçim normal var.
sadece. Bilet alan geliyor, oynamasana. Sen dostan, anaların, babaların kıymetini bilmeliyiz. Onları hiç üzmemeliyiz. Bütün hayat sevmeliyiz. Gelin bakın dostlarım, babasının gururu. Anasının çocuğu. Gelin bakın dostlarım. Sağ olun, var olun.
isterseniz. Yiyelim bir şeyler öyle. Yiyelim. Ağzım güzel kalktım. Güzel onlarmanı da. Neden oldu 20 euro? Gitme. Yağlasana de, tuzlasana. Özellikle nereye gidiyorsun? Patron nene. Herkes tutulsun olaya. Yaşana patron nene. Thank you.
Paşa. Kızı selamedi yapmasını. Senden bir şey güzel diyeceğim. Hadi bakalım zengin kayda diyeceğim. Zengin kayda. Kim isteye buyursun geçsin başa, herkese göğün yapacak. Zengin kayda. Haydi Roman. Hadi patlan kaçın. Zengin kayda. Bir kayda da DJ Ulaş'tan gelsin. Bu kayda zengin kaydası. Yaşar'a bakan da Feryada Bekmal'da Sabır diyecek. Hadi nereye dağın Ramazı yemeği bulamıyor. Yaşar
Kobra'dan gelsin, bir güzel oyuna basın. Bitti. Kalın da Markama Kobra Murat'tan. Ondan sonra yan oyun gelinleri oynayacak. Biz İzmit'te inanmış. Zengin gayla diyeceğiz. Haydi romanlar. Bir gayla da DJ Ulaş'tan gelsin. Ondan bu sonra gayla, Türkçen oynayacak Türkçen. Zengin gaylası. Zengin. Yaşa. Hadi patron geçin. Açın olayı. Açın olayı. Yaşa. This is my name, body sounds so good. The world is the part of us, all of us. Cebimizde para var. Yaşa. Bir para gelsin. Oynamasın. Yaşa. Yaşa. Yaşa.
Come on.
gerçi. Düşmanların çatlattı. Ha, ha. Düşmanların patlattı. Ha, ha. Çekilendi, çatlattı. Ha, ha. Ortayım da patlattı. Ha, ha. Yaşa. Yaşa da patronka. Çek, çek. Aha, aha. Yaşa Mustafa abi yaşa. Vurma Mustafa abi dürtür maşallah. Kaya, kaya. Bu sözlerimle tüm düşmanlara gelsin. Sana, tutma sana, düşmanlara yaşa, yaşa, sana, yaşa da patronka, düşmanlara Kamera.
yapmış. Baba batarya var mı? Dün yaptı da bir batarya var benim. Koçansız bir elle nasıl oldu? Abla daha uzunca, daha uzunca. Açın olayı. Ayten neredeyse buyursun. Kocası da neredeyse olur. Neyse yapar. Hadi bakalım oynaması Ayten nasıl diyeceğim. Oynaması Ayten. Hadi be patronum benim. Hadi patron için. Açın havayı, açın havayı. Yeah.
sen karşısından geçsin başa. O da gitsin. İbo neredeyse geçsin başa. İbo. İbo neredeyse kapıyorsun gelsin. Patron İbo. Tüpünün içinde bitmez. Hadi tüpünün içinde bitmez. Yaman kalsın hiç bitmez. Verdiği 20 euro sağ olsun. Hadi DJ. Açın alayı da kamera işlemi olsun. Yaşa. Tüpünün içinde bitmez. Yaman kalsın hiç bitmez. Çek. Şimdi patronum benim. Şimdi patronum babası. Yaşa. Yaşa. Yaşa.
yaşa. Ali DJ'yi yağlasana, tuzlasana.